Sementara kita ngatur posisi dulu guys. Kita pindahkan untuk bikin space. Kita bebaskan area dulu untuk manuvernya forklift. Kita pindah-pindah mesin. Loh, sing pendek itu pakai sepatu, pakai anu, garpu. Iya, sama. Kalau juga pakai garpu. Pakai garpu ya, karena yang satu ini agak panjang. Pak, truk. Gini, Pak. Hah? Gini, Pak. Dengar. Tali, kita tali, Pak. Ada gini tali nih. Gini tali. Lana supirnya seperti ini, Mas. Mantap ini. Oke. Suruh lewat dulu aja itu. Nah? Ini, Mas. Pak, proses agak cepet Pak. Ini udah mulai gerimis Pak. Penting masuk dulu aja. Kamu bilang sama suruh masuk kontrolnya itu robotnya tapi kan mepet sama kamu kata-kata Ada sekitar 25 sampai 30 personil mungkin ya dari kru 88. luar biasa yang buat cecelan kok.
Tali strapnya ada, strapnya udah ada ya. Sementara proses kita masih jalan ya. Dekil. Kurang 1, 2, 3 OP lagi ya. Ini untuk side lever, terus untuk tempat box trigger sama bobokan depan 3 OP lagi. 3 OP lagi lahir guys. Dekil. Jalan ya. Ini lagi loading. Kita bikin pelindung trigger. Pelindung trigger ya. Ini juga lagi loading.
Ya, mulai diangkat ya. Nggak kuat guys, tambah beban belakangnya karena posisi ya, bukan karena nggak kuat forklifnya. Forklifnya ini 5 ton, yang diangkat nggak sampai 5 ton, tapi karena posisi aja. Munggah aja. Pak, apa enggak yang belakang dulu ya kalau kesulitan? Hah? Itu terlalu mepet ya? Enggak ya? Jarak antara mesin terlalu dekat, nempel.
Jadi saat diangkat dia posisinya agak miring. Jadi nempel itu ada sekitar cuman belasan senti aja. Mepet banget. Yang ke depan ini jaraknya ya nempel. Nempel sama bak truk. Kalau yang belakangnya mesin sama mesin ada sekitar mungkin 12 cm ya. Iya, 12 cm mungkin. Nah, Mas. Luar biasa. Lagi Luar yang biasa. besar ini tuh pakai berapa ton forklift? Yang sendiri pojok. oh anu Akira. Ya. Akira itu kemarin pakai 15 ton Forkliftnya. Iya. Mau mepet, Mas. Ini terlalu mepet saja nih, enak ngambil belakang. Aslinya. Ngambil belakang dulu aman. Sana nggak bisa buka. Lah bisa buka kan? Ini nggak ngambil belakang, ini dua. Oh, paham. Baru itu terakhir yang besar. Tapi ya wis ide forklift ya. Ngambil yang besar dulu. Mungkin di sana Miring, ini diangkat miring. iya. Setanya terlalu mepet atau diambil yang kecil ini dulu, tengah ini. Kalau Bebas gini, sudah. Lek pengen bebas, ini nggak bisa buka lah. Boleh dari belakang kan apa namanya? Kontrolnya kan aman.
Awas atas, atas. Awas atasnya, Pak. Awas atas. Atas, atas, atas. Ya, udah turun satu mesin, tinggal dua.
aman guys, aman. Iki garpune nggak dipakai mana ya? Gotongan memburi pisan. Buri pisan. Tarik buri pisan, tarik buri pisan. Narik babi. Mas, iki ditoto sik ayo. Iya. Iya, iki manggon terus iki ya geser. Iya. Jobo ae, kudu jobo ae nah. Enteng kok kudu jobo ya. Berarti Lho, forklipe di jero sampean kali maju tok, maju terus ndekek mundur ya. Ngono ya. Enak ngono apa ya apa? terserah wae kok. Nek jobo kan langsung ini kok. Maju langsung rene atau rene. Langsung posisi lek kudu jobo. Maksudnya iku. Lah iya di angkat treke maju sampean mlebu wis langsung posisi. Nah. Hah? Enggak. Di luar. Oh, didukno njobo, dijopo. Ya wis ya. Iki pindah sik saiki ya. Pindah gini. Nata iki sih. Ya iki toto sik terus pindah iki ya. Oke guys, saya tutup dulu ya sampai di sini. Nanti saya sambung lagi. Ini kayaknya masih 1 jam lagi atau mungkin 1 jam lebih ya, karena harus nata posisi juga. Oke, selamat petang guys, thank you.